the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego apaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, Chinsei Sano Nigere Nenusu, Chamobaso, Goika Chinsei Komi, Chamarwoba, na Papa Siko the Bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igukubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omorobilyo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwongusi Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa seki league ao buna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa sege tigi ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inka se timu ya bomachoge bara inyora no murbeli bwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa sege taseni kia Ndizi TV nabuna botambe eta nende mo Steven Captain 001 yesike taseni kia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chiza 10 chamaragoba goika chiza 12 nenusu chigosori ime ya Ndizi TV. Msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi.
Wega mono wano mwalimu omwancho murigira wegetaseni Kyandizi TV ngo kwarigania bene ase enchira yaende ngo gotinga karibu kigima senseme yeiga yekingese kyomwerio ase murobero bwensakya stritukoria rero ria Jumatano yechisemi to ewe manyekana buna Wednesday Education Wednesday ase togo chitwatwara abamanyi kurase ensemo yechisemi abawo chibatu obosemi igoro ye gosibatu obosemia ngaki ichisemi chense cha Kenya chikorigereriwa na nene batu manyani nkikegenderete asenseme yo yechisemi batu obwasioku ninki abebore bwente komanya gosinki bwente gokora ase chingaki echi na chingaki abana bari siko chingaki abagocho kwirana ase chisukuru na ninki kegenderete ase wizara yechisemi emeroberie bekire ayonsi negatiyari abamanyi kurase chinsemo yechisemi bagoika ase tuko rero rya Wednesday baika maigase studio bato enekeri bose bato obumanyi boisaine ase tuko rero ntobwato mugeni oyo ikiraga ase studio yaito ngo chinde ko mwali baga ase kagetari getambe erianyale gwe kwanera anyale egoto tebia amange igoro yaye anene ninki akora sensemo ye wizara yechisemi na ninki akora sensemo ya aboro kiwa anene asebali to tenga CBC bumanyi kyabwata sensemo ya CBC ekyagera angana ya CBC ningana bono ego chikwe gwali ribagali abene ase ensemo ya masomo ino murobiro ochakire bene yani twakolera mangana ali 844 bono twasaire amangana CBC yani kabisa chinga kitwaranga antu akora matemo yo mwerio asekera sinane ntu atukuta bona masakarari akera sinane ntu abeka ensemo amangana 844 bono tuachakira amangana atukochaka kokora amangana akoruka kepsea amo na yande amanga itugo chikumanya gochi obo ime mono gochi chinga kichire motwe iko mwanchu mulingo tenga karibu kigima so ime ase kingese keiga gechi semi togo semania editunyale kumanya amange igoro ya mangana ya masomo osichisemi ichira ase enseto ya Kenya na bokonda gotobwati agwetera ase nchera ye metandao asogo so asensemere ya Facebook otonyare munandizi TV News Digital akonye kobwate ribori igoro ya mangana yechisemi na bokubori agwetera ase omutanda oyo Facebook na boigogo so asensemere ya YouTube tobwati munandizi TV News asogo tonyora one on one gose ayemo ase yemoto kuikera asensemere ya Facebook na YouTube na boigo ase omutanda ori we website nyana www.ndizitv.net elionyale gosanga amo 90 na boigo asensemo ye SMS no bogo tonyabona enamba era ase screen yao na boigo enamba yugere 0792192834 ine namba ogotonyora asensemo ye SMS igobono ngo kwali bagonyale gosanga 90 tonyara gotigara maega enga kitugo chukwanera igoro ya CBC emeroberie bekire nabo igo asenseme yo ye wizara yechisemi na mangi agenderete ayungugania kwa manyabuna yo mwanchu murigeria bogetaseni Kyandizi TV ekyagere torekaiga igoro ya gotia inge omogani tori bagaria bene elio anyale kubate ya mari etaino aye gosanyale kubakwania asenchera ya bene moigwe elioki iriaye nyuma tutaragenda atambe na deke togochaka engambo yeri tuko ria rero twanyara kumanya ningo toko gamba nere tikamwale gani boikerano rianyale kubamanya kigima karibu daktari asante sana bono manyomo ancho murigeri aje ningo nemeremo yawa sensemo yechisemi asante sana Dolcas ya soko ngali bageri na inche boikase studio ya Ndisi TV ase lidaliane kwa Dr. Tom Nyang'au Tom Nyang'au ni gonde umwalimu by training na niona trained no mwalimu miaka mingi sana ali University ya Egerton na ende na koliro mwalimu ase miaka ange 15 na ande na rura uo na kile na trained muna environmentalist yani kuliga libiri bitwetana ina na ende asa mangana yisemi bono iga nindo yomo wasandura ko implement CPC ase ke wango biye school kirichi chikworo kirichi abanyana igo ase litukulia lero biye mona yako wele ne topic yengi ya sana ase kisemi ase ngake ya bono
kogera bono igangwa kwanira 844 nge miaka ili etani tatu ase primary miaka ene ase secondary miaka ene ase university bono twachenjire kurwo twachire miaka ebere elia ngatongolunga ali years twachire miaka 5 mo 6 years elia kurukunga primary education na ndeka bwata na junior ga mauja ka 3 years yeah sorry 3 years yini ere ya junior secondary then tumaya ko gende miaka ende senior secondary nere tatu tumaya ko genda bono tertiary ali sound bago ba chugurwe inga umuntu yo ni ago gukora ki science ya gukora ki humanity mirime idonga ki social science so ya ago ki specialize asa mangana sports na ki activity jinde okay bona system wire kabire okay asante sana omwanchu murigire nindu no kwegana ngabono kwa manyire omogeni oito aseri tukori alero bono ni mete bono kwa rusirie wasiwasi ngaki omogeni oito na kyakoro kwa mete ngotwana muri amaiga yo kumanya omogeni bwe tukori alero anene ekere tukwana mane kisemi amangana abeireka kwa abana inchi ebirengereryo abaiboli babeire bakwagia emetu anena asingana ya CBC na kitu aligerio mumanye ase amangana yo anyale gotwerera ase ensemo iyo ya CBC kurende totara agenda ase engambo yeri tukori rero integeto gose ninganetie mo daktari gosene daktari ara atweresera ngakire ache ngaki wachengeteri tukori aori ya jamhuri abugoro igoro na chengete buya go ngeri tukutwa nyoro tukosibule na ndirende akerene tukakora kurwagu tukaenda bono tukaranga abantu bali baminto baye tukisawadi bakolere gasingia naligire tie bali mumbale ngo bange lakini abantu bali bono yo minto faith kibiagoni yo kabya sana muni anchike bona rujenga mbya aye tunano bokene gazi akora ningi chugol medo ibere ase event more than 2 hours ni gasingia sana ewa okay na boigo na mange akwaniritu ase msemo ya jamhuri muraibwense na teretenga okorusi wa wejifisa aye bono umete bono turabika mangana ya masomo kando abuno mo Kenya na kiorocho korusi wa wejifisa chigagoswa sensite ya Kenya na kiengane ye kugoikira abunaya na kyokunyira mbia mono Dorcas point ya ense tukutwara kuba visa free negente kiasa eko oranje narata ali jinse jinse narata ali Europe narata Africa more than 10 countries nejinga nejise jing nyinge okanyole mejanda ko bemenene kero osabu visa visa ye passport passport Kenya kwa as your country of origin lakini ye visa ni enseli yo ko genda kwa ni enseli ngo chungusere yama yo kwa visa lakini igente agente kiyo kyabeke ko ngelinga visa ya ko konyewa ngwa kanoli chipesa lakini naendi ya tanga abantu bande bange gocha bakole biashara onyole kibasi nyinge lakini gento yo ekeretole visa free country gento yo kana question nelinga ki ina kitoko monitor ngakitoko ligeria abantu abagocha ma Kenya ngambali basalia mbabu adime cyande ndi yonse ine question yoka serikali yatagere edigeri na ndato yali kibunga ki okay twabeire twabira visa free country lakini amangana security ntoligeriye keneke amangana ejiseme no akwara unabono igantu bwate ense unabono Tanzania in fact Tanzania na Kenya ntukoba dole CBC for example aba Tanzania ange matake goja Kenya onye baganyora standard skedo mbiyagira lakini ngakito kuligera in terms of security ngabanda abaoja mbali abali ine question yatangana ekine kiyoka lakini advantages ni nyingi but the aspect of security very interesting serikali raligere yawa okay na sense mo yo ogokonga kubugima muraibwense na kwantegali nga ere obekirense ya Kenya ase agia yani rende sense moyo ya uchumi igaterenga ense ya Kenya igere on the right track yani igere teriabe na kia sense moyo na kia sense moyo uchumi na kioroche nere ase agia gose bado bokongombora sense moyo uchumi Dorcas again twanguligere nek of course olentire
chinjira chinyinge chyokosangiria revenue gose bitoki chinjira chinyinga arendere chyokosangiria bitoki biende se serikali bone question yo muntu kwebora nelinga chinjira chiarendere nande tarareta chinjira chyokurenda bitoki ekogara obokunu mimbagendereta aro vision ya enengia lakini bono akara ko implement ibinte byokosangiria revenue yabaire nyinge ingira atarali na nelinga bitoki bikere byakire na kibikorendu mbibaza koraki mbibaza ko enmego y'abantu ninge tangani na ase ujumi bono iga nge tingotebanga twabaire byo kusentera babya ekora nyolenga kili ya Kibaki naro 2002 2003 Kibaki na agete na measures kia chinkong chokolinda uchumi emyake amatinyeli metangani pakumwa kumutangani abantu nkulira twarenge lakini mora kranze koros kipara ganza koros yamagenderero ibintu biganza korokana abantu ba matogi bakabuna arara iko inje president ebirengeri yabekire asati now teta kirito mwesko kadinga okolire buya kostara akorobi agekora ndora matokeo ni otora utangi ndaro tebinga ki Mr. Enga ki ense yaito na inge mwako yomo uso nge miaka ebere morama gendro na kolek na kolire lakini bono ganto se scorecard yae to tanga ki nje na kolire bia yae usitina akora bia igenta wate usaba nengaki bia okay igotora mwachingaki tieto mwachingaki chingaki yae uchingaki nera taso ko begere go linga nje na kolire bia tieto mwengaki engaki iyo tora ki onyo tata bini 2 years ose 2 years onye 1 year and a half mwaze koranga ki okolire atuma ko mese checklist ngaki eke na batete ko korande digel na kolire eke na kolire bono tuma ko nyoranga ki nonye no bugi mo tokulira buri iguro bono amabuta akirenze kindagira kirenze abana abayibuli ngo afford bale school fees ekora mate school fees in German abayibuli ngo afford bale school fees abana ko bale school bonds transitionally 100% digel ningendereta akutomo eskoka dingaki akolire no na maene ngotora mwachinga kichina akole ako bana tebete ringaki ngoso igama tuka emie matangani na bekire meroberi gete oroche na kwa rento mama to momenta chinga kicho o mayete ekero kwano le Dorcas oyo mite ekero kwano matole isiko yorobago tenga te inge kero kwana kero wasoiro enyomba ime kwa mate kero kwana kubisiko tana ima nyomba ni nyabuze kero wasoire eme manyora ngaki ebia bizu kwa bugoleti bikwabuze yo iko chiko ligente ngao wabuzire got egento kera kenene asaba Kenya we got to be patient nera to tebie bintu very realistic yebo egine bintu bibere biyoka to be patient nera to bintu very realistic na ande bibuate timelines mbipasa ko babuzana ni jankola bitwale timelines yebo okay ntara mo konyo ye nera rikadigasha watabana na ase serikali yiga mbaga netie myaka yige 5 barabe kemerubirio bande bamentu yende 5 bamaye gocha goikirania amagendero ngakyo igoroche myake renga toraba ebaka ko batebire eratanga myake yege 5 tigatore ebanga ngakito gochi gokora amagendero myake yende 5 mo emo otwejende 5 bono to amagendero to ikirani bono oso yumindo Dorkaza asa serikali yeito auna bono tubugate umujano ege kogera omogaka oyole president ni au kwana yae omokonyo ye ni au kwana yae igenti yugata nyakora the government spokesperson yera goteba ekogera onero tegere kwana mangana agotebe bintu bitegere okorekana lakini spokesperson muna bono karankuligereria asiki chirichimu je abairo oje rijimu ya Kibaki oje rijimu ya Kenyatta bon wajire rijimu ya yo mindo President Ruto I think the best rijimu ya bwate mangana communication yirengia ni ya yo mindo korogunga Muse Kibaki the late eko gara Dr. Mutua ne bangu kwane position ya serikali na ndi yabaigo olita yo kunye contradict either president was a vice president yani mangana ali anyolira bono agaiga
I think obviously ya communication ne bade meja na de inero CBC kuja kuligiri limaite one of the core values just CBC is communication and collaboration. Yes, okay, na boigo ekere kwa ningana ya communication gose ase okwerania kwa mangana ase obisi yabo ntwaro mu waziri we nsemo yekigancha kyabo ge serikali diguna ndungu okotebange serikali ni gononya ogwakane meshahara yabo ere akongu yani ngamba bwati ebito kyase kigancha kyabo menyonjo yabo itibwati kende nabo igo utokorigerie kero murai gwense agokwana matukotera era nonye na mangi otenga uchumu ya Kenya ni gobono ere ase gwenerete tororo mu waziri ogotebanga yaya ebinto ebisarigete magana tali buya ko banona ba kori emirimo be serikali ntomete na kito wocho to kocha kobakana emeshahara yabo yo motionyo yo 12 enga binto mbiri buya lakini to korigerie morayo tenga mangana igale buya abu na kioro charo mbi ya mono methodologicas ekia sege songo na ibada na double speak omondo tana aiga nyonge yetubwat kende ondo tana monyonjo ijire oboli bono awu ndagia serikali yitale ejoka ege kogera na ndo muntu bono nonye nintu tutagere kolilae gosi tutagere gwanja mangana aye no mugwasiri mugwasiri no yomito yo Central Bank ayo Central Bank no mugwasiri ba kwana ingane elimo besa nchiyo na ndo matata ye rasima bono iga Dorcas tutevenga Kenya into bati besa into kan tukiro je sky ga besa jigol dik mo tana yo tana besa jiro sky go aibi kanoroje njiyo igo bone serikali na kitwa tena ki inachipigia debe yani ibago yake bago yake kuko ekoko mono bebanga ki abantu sikaye antogole ki ndoroje mate bintu mbiro date no bono so ke sikaye wonyole mbura ke gotwa ma gati ya to sikwana mbura te gotwa mate kurumo tana roje mbura gole ki gotwere bana ki ayo gwatu ngaine lakini igendo kyalenge kenene bono iga asobo kene beza nji na nda asawo awate batura asaga ya nduri asaga akora bono ligelia ni ekaraira serikali maguta lita ni galenge petroli 180 lero ni gale 218 almost 40 shillings iguru lakini nyole karalenge manga Mr. President ni atebeti abantu amanga ngaki tige serikali yenya komenta maguta kerenga kie kwa mama ije bakora asaba kona zagoche lakini bono injengo swa amaguta nango nango koraki ngoyeli lakini rende ekoroka na ebirenge lyabugata n'ibintu bigokolekana biri kwa ndamo lakini tu nalenge koteba naba Kenya ekora bona kwika to accept nganere president nere tiga akole keliago agokwana uno mugusini atebete ngaki tu tiana maseta tiana masetuka yani nga tago te yama tuna ninja kolek tebi atuna na kolek ini yere buya na ndo bantu bago kwa maskani onera mune president ya bantu barata gara mangana ya mangi okay asante kigima igabo ni go twalinge kora Rusia embe otora omugeni karibu kigima asenchira kora moboli ngakere kuba no Kenya ale turamo ngakera ro chebinto biensetu ya Kenya bikogendra ekagera mbabwate obumanyi mono kyagera natenga irena negati abali nonye bagotema kwene kingano na mangana CBC nkubeka bare emirobiri obende bwikirano igo mwanchu bari bano ntete togende ya masi ya moika ase engambo yeri tukoria rero turatikana na ya asense gosa ari agendrete asense ya Kenya turagenda ase CBC turaligereria nga inkeke CBC ometra oranya konye togo kwa na CBC yega andanke moiboli nare otamanyeti goikaboniga gose omwana yago chiko chaka amasomo boniga otekete bono kumanya orinera ngo kumanya nga omorobero yo CBC nurori oyo ekegera boiboli abange andakenda tebenga eba somete emeroberi emengao gose abande mbale basomete C844 abande liyakale Igobono nakito korigeria bamanye yagera batotebi ase oboime mono igoro ya CBC na nene asensemo ye chisemi igo tigatenda ya masa ya mana bogo tobwate gwetera senchera ye mitandao yeito na bogo tomari boli rinde ryonsora atwale igoro ya CBC gwetera sinamba era ase screen yao yuere 0792192834 nabo igo nabo okoene kinga watumire uchumbe yao gwetera ase omtandao Facebook no tole live
live asoko na Ndizi TV News Digital abuno tole bono tubwati gwetera ase ensemeyo andakonye wasokire gocha seke bagokyao na bwo ugo tubwati agwetera ase ensemeyo ya Facebook na bwo YouTube na Ndizi TV News ase o mtandao liwe website ngotenga www.ndizitv.net abwo no togotoka daktari tikabono tose asenga mboyiri tukoria lero anena sto chigo kwanire koria CBC bono ntetu ora twerera kigima CBC korende ase CBC igeto tara soa ndaga ni ora kwanira igoro yogo soka kwa matema yiga class 8 ayiga bakago soka au kwajiririo kwa matemo na kioroche aye nase abamanyi bense moye chiseme inaki inkubwate mochando gose okosoko kwa matemo bwango iga nokuya mbiye mono Dorcas ogo soka kwa matemo oko lyo tatabine ni okole okwanyiririwa kubwekere gwaga kolirudi kale egora matemo ni akolirwa akorwa November acha gosoka after Christmas ayina ya primary aya secondary aja gosoka mutinyo chanyu alio kabiro gatatu ekero kuligiriria engaki yo abantu mbate metebuna obokumi mboro bwa matemo yani kera matemo asokire igendo kira nga moderation ikoringa matuka matambe kera moderation ya kolirwe nga bana banyora actual grades yabo lakini ekera banyora these grades na bakunyoranga moderation yeli abantu abande banyetumia waka Kenya National Examination Council chikuri cyabo chikolabya I think ekara ende gike informed dinga tiatwayiri yamatemo bono abantu mbaganyora libaga erigo nga moderation nga bajigonya gwadi chasi yamatemo chigrade elinde kwanyora bako abantu bono individuals na ni school ya chenjiri so ebirengeri ebi byaje kwayirira nebya lakini mbibwate emejando yaye emejando emitangani ne amagoso eras amagoso ara mange aso cyagara kuru individual learners okonyora ngomwana ayire ki subject kiri atakolete for example ndubwate bono in Kenya ndubwate edunga regular subjects ikinjira abana bali bakora batabwati bali bata gifted differently yani turate batabwati learning disability na ndubwate special subjects kwanyoro mwana akolete regular subjects wa marks ya special subject ikine kiaro kan tenga ki ene challenge yam ikintu kyakabera abana omwana onyora marks ya atomiri na SMS 350 for example was 370 for example lakini ko konyora ekere ba complain school ya complain mwana yo myoka ba ka marks 405 inera ko tebinga bono e system weye iko no bali bana bali ba kuru mota complain no ba konyora marks ya mangao iko egento bono kere mejando ga unelinga kwayiriryoko mba emikakati yo kuligiringa kere egento ya kolirubuya nkoyo yani egento nga monitoring monitoring te yonga ki abana aba you know egento nga monitoring and verification inga es umwano ya max yanyora na rayaye bon verification itakolte teyo bon einere mejando yo kwayiri uroje paka bono iga chiskuri ya jire kotini abayibuli ba jire kotini ba tineniri selection inga muto wanja mwanzo wachora abana mpaka amax yetu akoleki twanyanyole na ende ekarokuligelia ekenkwa affect the system egento gyoka kerenga ki ekero gwachenjiri routine from what egento gwakakole kale ekyokogenda goikomanya ngetwale emechando eye ngyokubeka emechando yeke ekina kyoke I think I say ministry ya education oyo minto macho tarere sanga ki entu ayeri ekorente ko kwayeri wachagete kurwaso yo minto matian ko karoka rango konya kule ekoro inga kini kwa konyole skuru ebwate na bono ningyole tenga kiema skuru ema ya bwate ji 400 asa bana 600
chi emia ino mai te gento kere in ya science agonga a normal distribution curve bantu bonse mi bali bangain bara bangain mo ina ga kapisa bara bale se gati na abange yani ke kolos ne kengera abanta abange na otolika tia abange na otobertao igo bono e system ye ya bono yo kwayereria ya ansire kolenta obokongo bonge kububu ya bwaye na ngento ngendigenzi ke kolenta problem na kububu ya ibono ngelikia. Okay, asante kigima umwanchu murigire twarenge kora sioria asenseme yo yechiseme asitwachakira amangana ya matemo AKCPE ajitwarangana bwate andake obukolekano asaba iboli abange baba bakumochia ewizariri yechiseme ase ogo kwayiria matemayo nabo igoko sokia amatokeo andake atabagogeti ase chiskuru chinde twaranga chibikire nonyene meroberio arigose emeremeria abana batokoreti ase chiskuru cho bono tikatenda ya masemo ika ase CBC ninkeke CBC twereserango ase obwime bono CBC yeganirje. Asante sana Dorcas. Inero nganje kabisa naona engineer na somete system wetu kurokanga 763 ya kale to anga kuranga CPE certificate of primary education miaka 7 ni primary miaka ene form 1 mpaka form 4 miaka vere form 5 form 6 miaka data university ine system to asometa bagaja 844 844 ya lingi gotorusia ase inga yani ti alingi mo theoretical yani ngi binte bingi no bongo yani ko nyora gisembiri jo bongo lakini gisembiri ta jama ko inji alengo 844 gatavanga tia toje ne gisemi jama boko ando bokene kere ba jagite program yi abo yani ke program yi ya ko gero ligeli program yi kere ya jagite ya bwate arts and craft music agriculture bintu mbibi yani ngi paka business lakini egacha une kunya gukira abantu baganya kunyita ngaya system ye bwate ere nyinge gwitera abana birengele bintu bire bingaiga abana bayikorara kanya kunye junjuga egachunjuga etunga review ekaba reviewed ekaba revised egachunjugu pake subject sana ekire sabu egesongo egeswahili science na social studies ekamanya kwa seria ibintu biria magoko ekabisere kuruwa bikaruwo bone kere ya biseria system ye yaberege ko ere yaberege umuntu ngenda kuligiringa umwana one naeta school kikama kabachi go specializing ogweti abana talingo umwana ngiaja kokonya in the job market ska ngia kera golengia arabe ka gokora apart from gisemiji bono ekero eserikali ekaligiria ekanyora ngaya weka tuirane pakitu ase amangana amaboko na ngakino mwana ngakinya samota ngakeke waire goja atabaga maujenga CPC ekali place 844 8 years in primary emiaka ene in secondary emiaka ene university lakini pono CPC ye niyekunga competence based curriculum yani nga curriculum diato curriculum nenjera ase kugusira dabe pathway enjera inga enjera omwana yagweta elia iwete nga nera takere gweta ko na iwete na isane ketana wagweta maite no bono for example ngotebe Dorcas enyu bekas kugusika bye ekero tate gwete para pale bwate chinja chiko kubeta oete otabegete bikoroto no yonda eto begete bikoroto ngoro jo wete pale ebia otabwate mechano ori bete bikoroto ekogera inje chirinjiro kubeta bon na CPC ye totanga ki tigo mwana akole gento keria anjete keria wete ngambiare yani anje ewo atabwate mechano inero competence yani ngabono ole buja yani wete na bubwenya alte ko bera so berete onye no muntu ko kore gazi yae yo magoko anjete ngaki njaiga na onkole teki aiga na ondoji na bongi saina tiga bono ngigeriwe tiga nyoe ngewe byoge byo gonkonya nkole gazi ya magoko nje buna bono nanjire amangano okominyoka tiga nko
inge we bintu bigonkonya mnyoke buya inje nanjire amangano ko bo mu engineer ngakingo konywa mbo mu engineer ekibono na competence based curriculum we egiagaraga cha yebo okay abwatangani gwatangaki engaki ya maiga grade 4 ya chagite njabwate merubiri bunege ga CBC bwate bonega ninki abamanya beche SMO beche semi se wizara yesemi ninki kyagarete mbaira batebenga yaya ebintu bitwaruseti ase amangana 844 atikabono tobirani likatokole ndo morubiri oyo muya OCBC ekina kyokuliga libono aba baminto bakurukunga technocrats abantu bakorose curriculum bakurukunga Kenya Institute of Curriculum Development KICD ona bakorose curriculum Jones B Kenya ngima na ende asense implementation na ende baba part of the implementation ichige curriculum ichi bono abali balenga abalingoli in fact banenge koirania bintu biri byalengo biri baruseti naende babibeke romokia babiye kibesa babiya abarimu lakini tokurunga facilitators babisire bintebi then nabona curriculum yako ba the same as CBC lakini the reason I think ekerenga kiagara na bagachange go CBC na singenjo inga bagate banga the world ensengo change enseteli ase yarenge igoro ense egunya go change nga the world is dynamic ne gunya go change ne bintu go change bire example kiagara baganye change ne kuna bono iga CBC chi inse chi konyerwa program yi countries chi konyerwa ase developed countries chi sigiri nyalete yani chinsi girba ko nga giri kenya alto mo tata ko minyoka ko yo chiche develop na bono America Britain Spain France ejine kichin so bono na Canada ejichinsi kikuru CBC program in ejisi gira develop Africa bono astole into bono Kenya chinsi kikobe program oro ne into Kenya ne one the most recent one ndubwate Tanzania ndubwate Malawi ndubwate Zimbabwe igo ekero chirigeli chinsi cyo nabono ndubwate Tanzania izo mecha neighbor na Rwanda ekero kurigeli chinsi the barule system weli nabono Buganda bale yenkoro ya 763 ndori twagira 844 na ndo ajire CBC curriculum nero is dynamic bunense go change bune society unya go change ebintu go change bire so because of that's why we are moving from elebe ya 844 to ajire CBC na ende why ekurgo CBC yani the reason ni linga ki bono iga oligelie ekarokolige pyramid ya CBC curriculum eri aba but I think 2 years in preschool 6 years in primary but na junior secondary 3 years koma wenda senior secondary another 3 years koma kwenda tertiary ni kuralia alipono nga aite university or college kukura kurwago kwana the wall of work na be program ye bangrego igurali nga the wall of work nga ezegas igopono Kenya tuange utigana na 844 ntwale ngonyole opportunity na twengi ya yoko jikomiti the wall of work iguralia abana baitu basoe Britain ko colleagues abana baitu basoe US ko colleagues abana baitu basoe Canada ko colleagues because ekalikala mu yakobe yemo bono mate abana baitu bakoba in the world market ese job market essence ngima eba gwanjuru bwango gosoe gas ko bwa 844 mota ko ke 844 gengie ke boneke because now that's where you can't reach ni yakoleki chiachire na ndoligere Kenya bono iga Kenya ndo atole problem ye jidora egento gyuka gia konyire Kenya muna to kwana iga egento nga foreign remittance nga kibese kirigi ko rusiko abayina baita ba Kenya balisiko abantu baito bale Kenya balisiko ba kolegasi na abantu majibesa go janka rujine igona Kenya ndulikorosia abantu for the Kenyan market yani ase inga market ye jiro ye ya Kenya yo to korosia abana baito ase jiro yensengima
That's why we have moved from 844 to CBC. Okay. Yeah. Okay, na asensemo ye serikali. Daktari, no je serikali nebigite merobirio boikira nubori gosira merobirio yo CBC. Akero korigirira chiskuru je oboroso che primary torat kinone chabanyene. Serikali nebigite emerobirio boikira nu kwanekinga omorobirio yo gatwachakiri asensity ya Kenya CBC. Oboire kugosirwa bene asenchirerie bwenerete. Nebigite merobirio. Mbia mono emtodolkas. Ase emerobeli. Teodoji chake emerobeli to chakira se kalikaram. Ekalikire mwero mbuya ibanye divinity. Mbuya banye bangete ekalikira mwero injira to gweta to ikeraria. Ero osiri buya. Kabisa. Engiya. Bono egento totabwati nebintu bibere. Biribebi. Egento ekemo. Egento ko human capital. Yani personnel, yani abantu. Pago ikyo muroberio ria asotagete. Abu bale to facilitators wasabarimu. Pago ko implement as ve curriculum. Abu tu vante me jano. Egento gia kabere. Resources kibesa financial capital. We kibesa kigokonya kigole bintu bigorwe abana ababatwale abarimu batwale ibintu byo gosomeria toikomoroberioria ebina bibintu bibere tobugate lakini egento kya gatatu na kerokyo kireme cyando goodwill yani mate goodwill yani toraite na ki yani nga egente kine kya kagiti yakagenda okugesabira kromonta agesabira okugiyanjirana goodwill ase maite stakeholders ya banene be program ya CBC na Bible. Amane. Na brutal major primary stakeholders wa banene. Lakini ya Bible yaba boka mbanya ko tebi wubu yebwe program na ni program ingeje ko bakonya. Bora bupate na Russia genda. Na kikwanga na kikwaro jena amatemo ya sogata. Timbuati nav data lakini naboko yunga ki abaibole mbale bataka abana babo barenge class 6 bakataka abana babo baminyoke ubara akora matemo ya 844 roje iyo kango goro kirenga iwo muibole tali shwanga egende ya CBC nga gikorte na gikire lakini e program enenge ekora ni ekogenda na nebintu bire bono bya current lakini abalimu baminto for example balimu mbara ego gisemina mbara ego borori mbara ego basomi ubiya CBC nigere Charles Center yani nga ekurigeri omwana lakini abana mubayito bono ya stini bakurigeria abana egendo kera we difference omwana na abana ekero ole class ime kurigeria abana igo mate ngento getanga niyo okoranga ki abana bonse bi ngento batagetera kama lakini ekero kurigeria omwana nabakonyara ki omwana oyo ni anjete science odia mo wekenza mu mwina omwana oyo ni anjete kopa akupuria maswali ya mange buna omuntu oja koba omutukibweli chiko eloya omwana otia mubeke social science mwina omwana oyo kise kinyinge wete ngotango myukere tsikali yako mupira omwana oni anje sports ekero pono ole omwalimu ole kabirejo nali understand it CBC lakini ekero getinga abana tete basomi gisabu bamanyisa bonse ko mwana manye sabu ten bono igo tuli CBC bono twajire system ngao ewa nekero okurigereria akire gwakwanira abwa sensemo ya balimu ekero okurigereria abalimu anene ase ensemo ya junior secondary school ama tukabonga yantora bakokora kurubikana ngabalimu bakora emirimo yonsi omwalimu aro yomo ase junior secondary school yonsi nande watebirenga ase omurubiri wo CBC omwalimu gabwente kurigereria omwana tarigereria abana ngaki egwikira abaibuli aro ngaki ekera konyora nga askuru yabegeta abana mwana tari oyomo iga abara abana bange nande kwenye class ikiga emirimo egere etaniti etano omwalimu noyomo ikabona okweorigereria kwa omwana ngwikira ni gukore bori ukori gwikira ni gwe methodologist ina gina watene ina ere mujando yomo omwalimu oyo litangani tarai tiregeriwa ndabona abarimu bagite barigite junior secondary
bagete baganyora bali bali barenge bagasomia secondary bakabalenta primary ekero kurigeli the mental growth yani ubugina kwa bongo kwa bana bali na balingira bali trained bali trained gasomia abantu bali myaka 13 w'ikiguru mwana mu secondary lakini mwana gasomia umwaka mwana ole myaka emeke 13 ibono it means iko watebinga ki omwana oyo mental growth yae bali kwenda in line no mwalimu na beyemo na baybere omwalimu we ni yaro overloaded mwalimu kwa secondary yokonyora ago train subject irenga ibere kwa makonyoranga omwalimu oyo abatebwa so subject isano igo jirija ibere ale competent na bagasoma bya lakini ikine no gwetera iguru asinga jata te ko lesson ya bere covered omwalimu oyo abwate ki lesson kinyinga sana ki lesson ye abwate kinyinga igo ta ko ba competent wanza kuligelinga omwana ni aguliri abana lero ngibakora history igo kuri lakini kumanya ki omwana oyo enjira kubolia maswali one politician teatuma tureini elaini yae omwana oyo teatumurushe class ye history oyo adoro je domo west omwana oyo teatuma tureini egendo ke korokunga ya STEM yenga science technology engineering and mathematics ina elaini yae nga elaini yi yani ina rara kalobia igo omwalimu wetu tali empowered fast in terms of content material in terms of resources ibinda yo somali na ndio tukia gatatu omwalimu we ni aroba worked igo bono mate ni enka totebega obwate ebunde yemo obwato bokombo lakini obole mokole manejia kaisa ebunde we kersa igo mate okole mabuyu mugundule mire buyeto to igo bonde gento kerenga ki abalimu na bono batebire ngotorikira abalimu bale 5600 lakini a ratio it is internationally accepted a class a ratio of 1 to 25 nga mwalimu yoma abana 25 8 bofonja lenge ya bwate ratio but 1 to 40 lakini bono 1 to 40 abone kero goita mangana theory makina mangana practical tay goja to nyara widen fa mwana oyo lakini bono CPC a ratio takere koba 1 to 25 mwalimu oyo abana 25 ama yako manyanga ki oyata geteke abala initu their interest ne skill yao bakonyo wikabireyo bone challenge tubwate nere yena na sana tegento kya gatatu asa mangana preparation ya yo mwalimu omwalimu oyo ase ekosi akoleta ne kosi alebono iga chikosi binde bimiri kwa ndamu mbigwana ini igo still abantu abaito mbatakere babe retraining atike kwemanya buno mwalimu ache bune facilitator mate karo ule facilitator ni ule different from omwalimu ne kare kali wasomi na kikyo kakere lakini karo ule facilitator yo kwa abana opportunity kuro monto kole ndo kiae kwa modena ki aigambia kora bono gaigaga okomo guide yaba child centered twaru kurwa ebinde bitwate banga ki kelyo wadana oriyede abana bana basoma okay na togoskamote ase ensemo nere ya okumake kwa matima ya CBC ina ki CBC yeke kurigirirwa mete ase ensemo ya KCP gose 844 ntwabwate ogochingira kuri mwana mutangani gocha lakini ya matema ya CBC ntura tarasoka ose ntwa omwako etete ntorochi bagochingira bono ntomaiti ngotanganete ningoro yo kabere ina kyo orochi na boigo nkige kogera amatema CBC arakonyoruko gosoka kubwa igande 844 mbiyama na Dorcas yanda rere nlige tangani ogochingira kwa matema ki system just chetu atwale kurumaiga ni oba uchirokanga chire exam oriented yani nga ichirikire cyamate mono kubweskiro mwana akoraki akonyora lakini CPC egende kina kijata kagoita inga ntoligelia matemu toligelia mwana sikiri kya akoraki akonyora yani inga ekera mwana yasomiwu inki akonyora nandi yamanya gotoirania
to a question ni ekorokunga ki objective ya CBC njiriji ekine ene challenge ero ekero tutama understand ki objective ya CBC yoli abantu no baraboli uko chengira kwa max lakini CBC ebwate ki objective inya potunga 4 C's objective intangani ya CBC is communication na collaboration communication inaki ekorubwate egento nakyo kwerera yo mini nani nakimo chama mokole egente kyo mokwerera ntwara serikali communication yabone bate challenge na collaboration igobono asingi wo CBC ine problem eda go solve yamo nga communication abantu akarimo kugambe egento mwakigamba buya nane karimo ko gekora mwakora politician mwacha amo ko kolegente ekyo CBC na kirigireti ego tebaiga onyo mwana kabwate idea yo korosi wiribaro noroje enga ko we yere rosiri bono iga omwana akini idea ngaki tagda torosi wiribaro bwate ko sinamba uratano ini idea bwate pone idea ye tego tigeranga no mwana olibye ko bwate idea ye nere bie ko cyane kapaka karosi wiribaro neta getega CBC otebaiga kwale dire idea ye communicate idea yani onye otebya bami no egerengita dokorake gokora pona kare kwa debire idea yo mama ya gukora mama ya oyote na aiga niyo tukubeke iki niki aya nyale bo beke ekinaga eke eguribara ya koleki ya bere ya chire inero CBC communication and collaboration iye ihonga ki gento nkeli aibi ko cyandika gukora niyo mo gukora egente idea objective ya kabere niyo kurukunga critical thinking and problem solving ine eronga objective ya kabiri ya CBC nga wiko mwanare critical thinking ine lingo ki okorenkere likoli koime wikoime mono nande problem ya ngoro onyinyorere lichibu nani ngombo chando yore ngoro onyinyorere lichibu wika morengere libi na bono ge problem to bwate Kenya problem ya economy uchumi yerembe eta gete kwa edanga bono ase CBC kuli ngaki tiga abantu baikaranse barengereri na de solve problem okay ine objective ya kabere objective ya gatatu ni gerenga ya gatatu ni nga imagination and creativity ekulunga creativity and imagination nga weka bana bono igase CBC omwana weka abe creative abe innovative arengereri nga bono iga for example onyoro mwana loina bono oligeli onyoro mwana obwato mwana ole myaka 5 nyomba mwao no bigete ebintu asiye kabadi gorali otato mwana kalengeli akwali ke bungu wachito kobeka igorali ke bungu igorali otayo mwana ngaki genda ngo ondatere ke bungu na bete kabadi gorali omwana ole creative omwana odali creative ni awe kali atana mama ekebungo gali kwa bege tali tingo koraki tingo ikeli lakini omwana ole creative akulinga ki ingida akore ndusi kebungo gali anyole mesa na irali tianta kemese iguro ngoto kemese ye na atakire kabadi ye na rusi kebungo eine ro ngaki creativity and imagination eine ro CBC akoraki ekorigiri yani egendo ta ko mwana machipu mwaenga ki ekekombe kenkire gaiga rorango na kitoko nyole ndagera ngakyo beka mago egento kyo mwario it is citizenship and partnership inga twesibi wega tutware usalendo na bono Kenya ne yaitu wega tutware usalendo ngaki Kenya ne yaitu yatokole bintu na ba Kenya na ndi yatubwaterane partnership no kubwaterana ewo ejine ki objective inye so ekero kuri ki objective ejinye amangana matemu kali goche imemono okay igento kita kere ku to kuri na ne skill odanga in fact egento na bona kera matemu agosokiu aya kipse odanga endo to so minga ki asa bana tu abwate banga naiga musicians to aro setimbanga naiga out of this system musicians imbanga naiga out of this system abana ba creative arts ba kwanza ko create content na roma content creation nero abana ba zero create content yigento de kera solve problem we mbanga naiga abana ba rosati igento buna ndege
for example onye yase engineering one abana barosire to yende gali bato kurushi to ikoru China abana barosi kitoi abana ba mbale gaiga batumite technology yabo ibagato kwenda roje kuya amaje hakirwe akiri pakanka utange ki ekerbono ekerama demoso ke kabireyu aku kwana ire binde kabirebi talinga emada ne grade CP844 ne grade CPC eta kuligelinga ki skills kitwa inansidi mbanto kitwa produce ewa okay na ase gabwa se grade na ase nsema ya CBC wate baskets mu kuligelia enjira nere egose mnasi sansema ya grade totenga oyonyorete ose abete average above average asansema ya CBC aro na kimoko bwato mete ebintu mbiroko bwatoka ko ujumura kwa manya mwana yega ngayaberete gose mwana yega nebora asansema yega ya mangana ya music go saso boleme nare igoro gose narense mtamsike mu kwanira mbiya mono sana Dorcas ase CBC igendo kelonga rubrics rubrics ne kiramba temwa kumake into bwate ki point ki point yino kibangira kuru point ya yamu paka ki point nya point inya nere bwate umwana okoleta byasa onye wata nyino onye no bolemi umwana okonyora ki point inya so bolemi obu oni akoleta byasa ngakuru ngaki exceeded expectation omwana unabono oyo konyora 67% pakemia oina potra mubeke nga exceeding expectation omwana okonyora 50 paka 66 meeting expectation omwana okonyora 40 paka 7 or 50 approaching expectation no yo onaro wono yo olensa sorry onaro yo nsa ono oyo nere to kubeka ansirinde nene ruwata magisi yamake lakini pono egente kene ngaki expectation neli ngaki kromo danyoreki okay asante kigema mwanchu murigeria ni gotura sensemo yechisemi imeyo morobiri obwa ensakia emambi yabono aseto kurigeria amangana CBC astawe to kwanira ninki CBC obuya obwa CBC otebirenga ego kurigeria umwana tuli kurigeria abana nabo igo kwanire amangana amange ndete to sio me asensemeriende yomotimuka koira na tumaiko genderera nga makonguki andake na akwene kwa sensemo ya CBC asensemo ya baiboli abalimu nabo igo na abana ikegereme chando njanya kubora ase ense yega nabo igo nto chukurigereria naki ase ensemo ya amatemaria akepsea inaki akokera agosinki akokera anyoru goikira na ikegereri bori erio daktari torari beka buyo mwanje umurigeri amanyanga ninki umwana ne wikaboniga ataramanyeranga na kyabetega okora igataro che serikali era yatetenga goika omotianye somotenyogo chana riba go chikumanya ninkeke kekokera ansinto chikunyamanya chingaki tokwire nakorwa ase omoti muko igoto basogoska basogogendare enero ndizi TV obwansu bumugusi Ndizi TV obwansu bumugusi rumba imebubera ya rumba Bwana mapambala utupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Bwana mapambala utupatie kachumbari. This is rumba nostalgia emebubera the really rumba nostalgia negi ntoko igukego so apaka the bone marrow
Here's what the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamo baso, goika chinsa ikomi, chamarwaba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa na kuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba Nostalgia emeburera. Rumba Nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Kwekera bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omurobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwogusi Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao buna regionals, National Super League, KPL, EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ikenege tiga inkase timu ya Bomachoge barabu inyora no muri bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta seni kia Ndizi TV na buna botambe eta nende mo Steven captain 001 igesigeta seni kia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chinsa 10:30 chamaragoba goika chinsa 12:30 chigosori ime ya Ndizi TV. Msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi.
buya mono mwanchu muri bwitaseni kya Ndizi TV asoko gendera gotengera Ndizi TV umurubiro bwensakia asechinsa cha bono mambi achinga kitogendete gukwanira igoro yengana ya CBC asensemeri yechisemi ase bono daktari ne Tom agotwerera igoro yobuya wa CBC amone mirobiri eriebekira sensemeyo ya CBC konye ko bwate ribore rinde ko bwate kana ngana yeri tukoria rero nabo okuburi akagera omumanyi negale omumanyi asensemo yechisemi yani educationist nabo igo ase ensemeyo ya CBC na ne kwanira bwe kwatenga ni ganyanchite mono nabo ko tumali boli dia wetrasi namba era seskenyo ere 0792 192834 nirunyale kuira ne bwabene ekegerekere omumanyi ale geiga igo bwenete kwa boli okotebya mune wenerete endo chenganere Cristiano tanga bwakire Brech na Dorcas na Joshua omoninya sao twanche na twanchete ase obomoyo boito tomotige botambe na kumwege na arogo Chris korwa bogiserera ganga live imeyensa ke yandisi obwansu obomugusi asante sana Chris arogo ase ogoswa ime yomorobiro igumanchu morigeria nte togende ayemase yamaweka ase amabolyo alia twabonete ko setwagendrete agendrede ko tweresera ntutuganeti kumanyamono igoro ye ngane yega ya CBC anene ekerente temweri baga anyare gototebya inkige kogera amatemwa ya iga CBC anaro kepsea inkige kogera aro akonyurwa agosoka twaroche ambako akare bakoleta amatema yaga abakolete amatukali alengaine amatukatato lakini ogosoka KCP aragasoka bapema bakabona abantu baebire goseba okonyene chiskuru mbagendete konyora abande amusemero yagendere kobekwa ninki ayigara kepsea atarasokera wikaboniga mbiemo na Dorcas ase libori eli kwa bolinga gwae amatemo ya konyoro lakini ntarali nelia kwamboli swali ya rubrics nga abana baba ngakibako maxi yabona kya kubeko nawote bintu bwate ki rubrics inye grade 1.1 2 3 and 4 point 1 mwana uli okonyora point nsepi no uli okonyora between 0 na 40 tote banga ya below expectation. Tupate below expectation, approaching expectation, meeting expectation, and exceeding expectation. Na expectation KCP ni wachiko ba generated from the objectives of CPs. Kichi not have kirenya, but kibwate 7 core competencies ngojiri gilo mai. Pon ya to jama ngana matemo. Amatemo a CPC ni abwate kinjira ibera gukorwa tubwate amatemo agunga formative evaluation formative evaluation na amatemo alia omwana akokora kale school unabono ekero mwana ikire grade 3 ngokora bra amatemo alia formative evaluation ayanek ka rande bawe ka grade 4 grade 5 grade 6 ngokora formative evaluation amatemo ali yako ba brother dia se poto ya nek omwana amatemo ali agenda Nairobi omwana uli nabwate egento igonga assessment number assessment number ni number nek ya moire ena benero omwana yagotumia kurwa iganse paka kole school university igo amatemo aya buna kunya kubekera niwa ekera ba kole amatemo akipsea aya grade 6 neki nko endere yangu amatemo ali kunyo mwana akole school na ali akolete aya neki omwelio wanya bekera ni OCP bama ya koja como grade usaba rank point na ya point iber point sato point inya eyete weka ini na KCB ayakole 844 844 muno mwana amatemo ande tayo skuru agokorwa akogachwa akoiru neki mwana muna asote kuru grade 1 yani kuru class 1 paka iki class 8 akora amatemo bakuru nga summative exam eki ine difference neki heko gara amatemo anyoru gasoka ege heko gara kuika amatemo aya
arusi ukire umwana kuri skuru ya yarenge roje skuru girenga tubwate Kenya amatebwa yabekera ni wamo amaja korwasi buna yaba korete kepsia abe ku average amaga soka ikini ke kogera amatebwa koraki airenga kigosoka kubwa KCP because KCP ni garenga ali akoretwe 3 days oka asoke abande ni gali ali bakorete 3 days na iba kunya gukora kuri emyaka ya maiga abekera ni wama amaga soka na point yende ne linga I think it is not what the collect the data lakini is a very most likely reason olikire libono iga as a manpower as a ANEC Kenya National Examination Council it want more manpower which committee ama kusangalia matemo ayo security schools na kwenye college average those are the reasons why amatemo ayo koraki akonyoro. Okay. Asante kema igonde ngitu mwanju murie kwa manyirenga ninkike kugera matemo akepsea atarasoka oikaboniga oikabare banyore chiskuru chonsi matemo mwano yabirga gukora banyabwatani onsi amangana mayake mano chenganere Thomas Ngoto ata following online from Mombasa. Asante sana na Cleo Nyakeza good morning tuned in regress ngweta good morning Bretna Dorcas watching live from Kijauri Nyansiongo. Asante sana kwenye kubwate riborio nabo okoboria chingaki nere Dr. Tom Nyang'au agasenego twerera igoro yengana ya CBC sengenchonere omugosonoro omoroberio bono ogochikorigererwa mono ase moye chiseme imeyenseto ya Kenya nabo igo ase daktari ase ensemo yiga bono CBC twakorire bono gose abana banyoringa mwana yiga aguchikokore mirimo yiga nega ase ensemo ye chigasi ngaki are serikali erubetinga abaruki wabiga bagukorega mbachi banyore mirimo MBA mono mdodokas first and foremost roki CBC ne bwate ekerenga kyae tukuroga ki objective na inde insaiga nebugate egento nga 7 competencies yanga ebintu yani 7 areas omwana atakere go banachade akini was 15 H7 bon H7 na yikira answer iswali the employment inga number one of the 7 competencies that the CBC collegialia is communication nga ki obwera liwa mangana kurwa ayebuno mwanafunzi no mwalimu obwera liwa mangana ayebuno mondo osomire ne employer yao ikini nteke me collegialia na ande mwa aye wose obwera liwa mangana muna aye ne investor one of the competencies is communication and is collaboration collaboration nga kimo kole bintu together and twate banga kolenkereria kuchime critical thinking yani ukolenkeri kuchime mono uboime mono to kolenkeri okay ndubwa tindagira okay bwana tetokole kitiatorale but ukuono uko itora akora critical thinking critical thinking ki waendagira yambura itanga waendagira yakora yabura mwana ega tata na kindagira te bwana teatorale waendagira yabura inkinko kora mambie ndagira tebura ibono critical thinking na problem solving yoma tu wa solve problem yenja inga na bono iga mwako yona limit tiang kombo ya sende miti mwati mobondo igo that is critical thinking and problem solving ine ero CBC ko koraki creativity okay bono iga ndagira te nyomba kere ndagira tayo bono ngitokora inkitubugate gaiga ya nimbugate gento gitega egendeke tiganke on ngoleke kana golireke yakonya ngoleke bono no ko creative to tana bono bintu problem ne na you know even the Bible is very clear tiambe ke ngaki ebukwere biyasa ne ko teba na ki God created man and if you are God's creature you don't need to be poor yeah
ekore nyasaye tato ete obotaka bwo bongo so creativity ikurumo tunabwate yae ni nganga ki bata baswali batana nga kurumo tunabwate tukiyae roje akiri ya nabwate bono igendo kende imagination nga ki bono asinato kanigyo nato kasembwate problem gaiga na kinkuru ase out of this problem ino go imagine kyokuru ese problem yi yani okolengeri kondo go ese problem lakini endo kene nataka kokwanira is about citizenship nga ena bono citizenship maite CBC anye bekire bya sana CBC ngo tebere ngaki maite bono for example Kenya maite katu asoma 844 language utumike skuru ni ere Kiswahili na English lakini CBC yajirenga citizenship berenga ayebuno mo Kenya we anje buno mo Kenya na ndibwanja abaminto bagwetana ine nabono unagusia abantu baminto batwetana ine na abaminto bale kurumata ya Lake Victoria abane bale kuru left fare abantu ana batwetana ine wikatwanchane na ndi wikatumanye eluga yabo bamanye eluga yaito na tumanye yabo indigenous languages ya elendri CBC atebenga somia indigenous languages yani nga emenueli abantu wala bamino bayitana ine kwanyemanya murasaba ne chumbi kwanyemanya murasaba ne gentu gete nande yoka nkora ndero bwanjani ekamaya kwatebanga nga CBC otanga lifelong learning yani nga eskiri lu kwanyora nyuko nyetumia sama tukaonspi onye no carpenter kwa ba trained wasino bo engineer kwa ba trained nikintu kuliera paka okoleki uruoro lifelong nandi wikonye kwa gusoma kirengaki emanya gukoreranga CPC gendeta gete confidence igento abasongo bagotinga self efficacy was confidence is one of the 7 core competencies CPC gukwanira nga goika abana baito tokosoke babe competent kerba kuri gasi umwana akoenda interview awi kana so menga ki this is interview is a normal thing I have to do take panic last digital education the kyoroje yani ngabono uto world has become a global village nga kuro mwana amanye digital literacy amangane computer amangane simyeje ina bono yimwa da touch screen nebi to bindi umwana understand ibindi ngaki mbiri byabakaka mbiri byaba book now we can use them konyora more knowledge about it bono koma kubolinga CPC na ke prepare abantu ase a job market ni ongo nyanza jinjira bira CPC gente ku etagede ku emphasize yani ku kwanira mono ikukurera mono one umuntu abe competent skill yabwate emokonye igo they are not looking at nganyala bajikuli kumoina fast umuntu ye skill yabwate ekoleki emokonye igo nga tielike first of all elike yani umuntu ta wasoganga na ko eskuru bono ne chiro ye kasi nkoli no welike kera kwelikire okole gento geto motaka naki umuntu yonda muire factory yana ta kondo seli this much bono awono maite ni yale bono eskiri ya okoni lakini number 2 equation ya kabere n'abantu tayibonze barerike abantu bandi wikabali kwegaza nakyo kuligelia akolukuligelia igorari ase CBC ngire bangete at the top the wall of work ni yemineti ngaki ekerto atrain dio mu engineer gaiga mu engineer yo ya committee standards cyo mu engineer Canada cyo mu engineer Tanzania cyo mu engineer Kenya it can be employed anywhere in the world ekerto kuligelia nga mu inagaiga ndubwate umuntu eloya tu arosiri from this CBC eloya you can practice yani umuntu bwelichiko aba colleagues Kenya a colleagues Tanzania a colleagues in USA because I've got the skills jiria ki commit the standard ya world standard igo as employment in fact as a government ya through a curriculum ya KCD
curriculum yoka it could have prepared us ya to bangire buya for that job market. Okay. Yego. Okay, na asensemo ekiro kurigiriria nga abaibori anda kenkwanye kwanira nga abaibori mbabete bakubwatani wa bene. Lakini twarorire nga babere bakorera nga ya bana baga bagocha nyumba mbali korara. Emirime yegere menge egasi yegere nyinge nabo igo bintumbire bawo kibaganirwa nga goserero morenteke yani andake abaibori abangi bakorenga kwenga no bugima bwa Kenya bwakongire na amangana CBC igare amakongu mono gose igo ari expensive aso mono uri bwo kinyamuriro nga kie serikali ire kwena kinga ngango konyorere nchira irasire abana abaiga amba kwimukyo musigo yo iga nande bayirane ria saba ibuli ekera abaibuli abanande babwate misigo yende asenseme yo gosira na kie serikali ire era ingire nyore nga yakonyira abaibuli abamba korera mono Mbiya mono Dorcas manyete serikali akarukuliga linerwete especially public schools nerwete kibesa jakro mwana bakuruka capitation capitation yeye niyo konyore nyorira na borona twaligira area sange none kara balmu ba miti Mombasa na majomu balmu ba primary igente bankulira nga kibesa chikunyo abe secondary na bo bakulira kabireyo bono serikali na bakonyola tenga ninche ntoyituru kibesa kya gose 1000 kilo mwana ebe se yo mwalimu oli bwe school onye budget nga kegoja toyitogole ki material ekineji abana abasomero ekineji abana bakola practicals lakini kibesa ikakora kiabura asenge njo mwalimu atagita akole practical nande nga kiege igende gige korworo kiaruro bona bakonyora ngo omusigo yo irana iro moibo because bona we ko mwana atebu na gendanka otebu moiboli ajatu golere keneke tai kuma tiaje ne kibes eko resa kana kan tebe san chikola chiro school era kuma na gendo gole ndomire e crayon ndomire manira pepa ndagete ndomire egendo ge robunga chirura kolere gasi omwana ekija ya be expensive inen kira yamo moiboli au miete injira ya kabiri CPC ego kwanira about collaboration na partnership iwongo moiboli wekabe partner asibi asare biyo mwana yabasoma nienge duka wekanera abo abo mubwata wekabe partnership na rona collaboration wekabe partner babwatirane no mwana no mwalimu kuna bono a question nere ya boligwa ngabana be gitown na abana banka public schools na private ngiri kikoba peta CPC curriculum abantu bagatebanga nga public ngoba balebia ko garango mwana na maitena amabera akuru asengombe mwana town ya maitena amabera akuru supermarket lakini rende ekero geligere ligojime abana ababale ababa public schools nabo obo manyimbule bamanyete nabo no bakene nabo kanyoro umwana orenka ogokoro kwabuse nyoba yae umaite kwebanga kwabusa nyumba obange ebintu nyumba omwana kwetawo ni amatene gasiye karuna no muntu mungao omuntu rabakoro nga house manager nge house help nero kolega egasi erta tati okorero kwanyo mwana uyo lenkaga urugira abana bamwaba ose onero kole no mwana mwaba yani nga care giver mwana yale care giver nanda aya igo mwana onabwate ase CBC interest kyo mwana yonko bagira ketad mo dan omwana olio maitenge ibintu byonse bi lakini inte igasto kuplemu abana ine igasi ero olio moiboli kamanya ki mwana wekakole wekamanye ibintu byonse bigoja goja igo ase CBC ye nebwate obuye bwaye noyike bwata bokon ntwate banga ase twa riswale twabole dinelia ingakire expensive igo na atebire ngaki expenses twale wa kegoja partnership ye weko moibuli unabono naboko nyole ngento mwalimu arule activity watana
with the help of your parent. Yani with the help of your parent kora gentu gete rojine mo ibori wago konye yani nonya naye obokene bwa magana nge CBC ngo nyanje ngente kabireke mwaito mwana ekero mwirite school na investment ne kibesi kyo ine investment yani nga ine ibiasara to kora biasara ayuta maiti ke bikwenda bono ekero liyo okotaka moko kwa ligento gete no mwana nalyo kumanya ki umwana yone ndoche interest ya bwate ngento gete na ino mubwate no mwalimu momokonye igo ekero liyo ungwata nga ingojere ya bayira bayibuli gasi nyingi lakini igasi ye nyingi ngo tebaiga yego cha sengenjo abayibuli mpate betu CBC ninki na ninki batakere bakole ine re challenge ekero kurigiriga bo daktari abayibuli abangomete mbaitire timuro biro yobuna wate bo CBC bon na kianda ke ekogera yabe challenge ekegera ase kero kurigereri abayibuli abange emoroberio yoeta bana bange mbabwate gosego konywa no nyene amagana yega ngati gasiyanka ocho obunya kuburi umuibuli mwana akuganya matema erobeka orika anaka kuganya umuibuli omwana yo etire lakini yigogote omwana gotingani nchu asogo konywa kura so umuibuli o kora egento gete akere ase page gete abayibuli mbale batabwati nsecho abayibuli mbale batabwati bumanyi bonde bwensi n'amasomo bose batasometi ngaki abalimu bali barakonya abana bayikogenda ekyagera umwana oyega abawika nyomba nyole nga takoleti mwakeri kwa mwa ekyagera muibuli oya tabwati bumanyi bonde bwensi na gaiga CBC yatatenga we ase okobwatira no muibuli o kora mwere gete gasi gete ngaki bona serikali rene kinga abana abiga mbaji koba no muchanda sama tukali mutu ekyagera CBC ko genderero abana abantu ntotete kubatika magega ekyaga bayibuli babomba manyeti inakiera achikweneki nikekobeka nga abalimu bakonya abana bagosena ki mirobere kira achikobeka. Oh, thank you. Ndiyo sana Dorcas. Ase aso kokonya kwa bana ase CBC. In fact na bona matemnara ya kipsea. This one really abori ngaki. Tote bianco mito kibigo toka chikoni mino. Bakabeke bikombe bakabeke bira siorro. Bakamaya kubeka ne gechike kekia spade. Ngambito ki rojine okay lakini iwo mate omwana ogoso chikoni osibichisani mate is an activity CBC ku emphasize oso nyombo osibichisani bwabu se chikoni obange ibintu byabo enyomba nabakumanyanga ki egechike ekengeli gotoka ase workshop ya aliasto begete ibintu bya mugondo rojine igo ngaki igo still igo iranga imba mwa ibonale involved ono tiatoche asoko konya umwana karachire chirenga omanyete egento nkerto watana ki yani okorokereri omwana tayo como kolera bintu bira bibere kolera omwana assignment no como guidinga iga assignment yi ekogenda gochiga for example bono iga abarimu abarakora magoso ekero kurwa homework watebi omwana ngagenda page 94 kolegente no yende tibu mwalimu wakoreki atiande mwibuli akoreki ago konye aina magoso igento kitaite kobangeli naki omwalimu liria activity eri mwakole classroom running areas eri mwakole classroom mwakolire ni yetageiro bworokererio omwana eraende gukora gakogenda ka ni agojigutabukia tali ajochaka ajotabukia gento kali mwana ngokora nera nagia kobera omwaki ngaki school kwa kintu akoleke lakini kisa cyatokea ngari kisa cyatokea genda ngakita gechubwa to tararara utabukieke na beta gito kobaego lakini talinga gento gitekeia mwana utara mworokereria ibuno mworokia tora mworokereria kwa mutumire mwibuli yacho mworokereria agubono riori se CBC agu intu to kunyeyeria munaba aborokia
ekora borokereriwa bata keiringa kwangorokereri kwa ikiria tiamkwatira ntabu kimoina Okay. Na CPC egento nkorora imbanye begete in fact nyo kwarara e proposal area mochigocha nga kinsa bagosomia skuru kibe reduced abana ba sana banyole bakolire amasomo bajage sambiri bakole sana kise kikinde ono ne talent kirikiko banachad omwana ole good in sports agenda omwana ole computer aso computer omwana ole art and craft aso ibintu byaye omwana ole music aso music yegwende omwana ole journalist mnabona ayole journalist Dorcas era aso journalism inero objective ebego in fact bakole kabire iyo yo baranya konye muya ekogera okosomi uko mwana ni okubwate domain isato yedo ngi domain ndubwate na cognitive eliyo bongo urugende cognitive ni yokorengereria ndubwate psychomotor unaitwate abaki activity each uko music yani psychomotor ni bintu ukukuna onyine gita kyao mwana okubiye gita na ndubwate affective domain ekurunga affective domain yani ngelia amwana moko legento in group wake mwanja ine mate mwana arokonyora ukinite mwabo biyeka utata tuko socialize na mwana ndo pesa yani era asate nene nale lakini bono CBC atana ki weko mwana oyo korturu corporation na partnership ba ko lebinto amo no bono ninyo le kera twa gukina nona na boko nyoneka ki ya Dorcas ekere mwana okora handwork mokros gosine gisweta moko kole kwende muri group ose onye mokros ya mokanda roje moko iye kibuza mokros ibigali biri moko jito ejeno muramo nurije oyo kwari yesike oyo kwari yeke inero tat CBC about affective domain inga moko socialize bya yewa. Okay, asante kikima mwanchu muriria okoba yechinsane biro chiga saine go charara nganchere bono twikira omwerio oito ase gekikiga kurende nyuma tutarasieka gose tutaringe bisero Antete daktari araireneria alibori diabori gugaiga akonera agotebanga nere Eric Moreka agotanga ere igaro mwalimu ECDE inko kutakira kirasire nga gose akubori nga umwalimu ECD nkirasire nga bwente kuchakira gose nkaya bwente kuchakira gosome abana baiga asensema ya CBC level kya bwente kuchakira. Thank you. Asante sana. Mbiyamo no molekase iri swali ndio igia ndubwate gento nga early years education nga EYE na ECD nga early childhood education bono umwalimu ole trained as an ECD teacher na bago chakira kosomia kurwa playgroup although playgroup ya serikali tenye recognized serikali ko recognize PP1 PP2 one or 4 years one or 5 years PP1 4 years 5 years PP2 asomie grade 1 grade 2 grade 3 one we sit na okorera igara gukorera grade 3 grade 3 ekona na ile competencies e Johnson bano gochigurabo takunyara gochiguru no takyo kunyara interest na bako nyoro mwalimu wole ECD lakini wole very good in music wole very good in music na bako so all the way up to grade 6 onye kale very good in a given area because his interest maite diango tebi ubwalimu ngendo kirekia yengo mo pastor if you are able to interpret the Bible you become a good preacher enyo koro mwalimu ole able to interpret egento okosomia na ndo tu are interest na ndo gekole you become a good teacher. Asante sana ninde no kwegena ngari bori lyao lyabeire likwirane ligwa ase enchera ere endonge tigamwe omogeni to ase tukoria lero dagika ya moiga abwatuke obosemi bwaye goche ase abarigereria nabo igo ako bwatukano yani lenda ingana ya yo moeria ase enchera yende goche ase abanchu abarigeria abegetasene Kyandizi TV singa kitogase ne gukora injena gukorera ngoteba iga yumite Dorcas CBC ne arrange na toko ganda ndubwa alternative wende is the best curriculum one ero igento nango sabe serikali
eru resources kisana abarimu aikitogi school abarimu basomi abarimu babe trained na ende nala inkote abalende on behalf nanja saya abaminto bale in private schools na borobuo egento kera kenengelinga ki tigango tobeke practicals tutwale resources na nyaji kibolete tutwale practicals to somi abana baminto na ende on top of that kertu asomire tu akole binde bionspi to prepare abana baito ase the world of work na ende eskuru nere gorunga satellites the new satellites kutoka Daraja Media Almaiga. It is one of the schools again to cover program ejo na nendo jemba bata admission sinchi andreta injuango na ini mobeke opportunity ejo monyole the best curriculum na endo jemba ligire to cover international curriculum na bono ye ko over in Britain especially nere kurunga IGCS igo chance binjira available igo tiatugaterane asoko konya umurobererio na Ndisi TV mbia mona sega asima ntokora asoko elimisha abantu baminto elinde bamanyenga kisemi na kikindangani in fact bona asiri region ya Nyanza ngima usini etanga ine asoko tumajibesa ku America region ngima 60% region ngima tokonyora kibesa turu abana baito basomete bakayendo ndio mugusio minto tosomyo mwana kartu asomyo mwana na antu nabato gwecheka linga lendo lyo byatole. Okay. Asante kikima daktari asoko ikariga se studio asoko tuabo seme obuya anena senseme ya CBC tuimanyiria amange na nende no kwegana wasomire bibere bitato kubatikana ngane ya CBC umanchumurira nganchere nkera mwerio asiri tuko ria rero korinde ntarakora tika mashabiki ane kurwa chinsemo chirichage sabakwa ngotoma amaiga kikima nabo igongo batenga bagotenga no bale asomoro biro kikima babo mwalimu Justine atinda nabo igonere mama Jaxi amone familia ingima ya michira bono totenga asante sana ase okoba imeyo morobiro wensa kyaweka omoerio genderera igo ankyo kande tumira nabo litukoria ankyo jinsa cha 12 togobwatiranere Brighton Makori ase omorobiro wensa kenere Joshua obanere ogoto direct asense moye chibicha mona Mario gyokana kinga chabeire sambamba ya chawe kire asore asenchera ere engia gendera gotwara oburigerio buyeme ya Ndisi TV nabo bwansu bomugusi ere tariane Dorcas Kemuma. Ndisi TV, ubwansu bw'umugusi.